Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, madandanagan dala kay Ignas ken Alona, gapo itinakaro apan nagsakit ti ulo ni Gardo. Sana na maibturan tinaud-udi ti sakit na. Iso anak ko na nga itugtog na ti ulo na. Dagos met anang alan nila kay Ignas iti agas para iti sakit ti ulo. Iti sana nagbayag, nagkalma tirik na ni Gardo, ket nakaturog daytoy. Iti sabali a bangir, adon adaras a pinaayaban ni Lindon ni Diana, tap naglalanglang daamangan, ngem pimmanaw lang ti balasang. Nasakit tinakam ni Lindon, iti dayta nga inaramid ni Diana. Iti dayta met lagundaway, nakuna ni Brando, agundawayan na lang ti balasang, iso ang nagpanunot met ni Lindon. Iti may sa arabi, nakasangpeten ni Lindon iti mansyon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Tugot, tinapalabas! Nakalukat ti silet ni Diana. Umasidigak. Kita agno apay ang nakalukat ti silet na iti kastoy nga oras. Awan tao ditoy. Anya ti kahit asawon ditoy. Brando! Kartingam ti umasidag ditoy. Boss, talagang awan da dito silid. Dapat, boss! Naglibas laki di dagiti awanan ba eh? Anya pa'y lang ter aramidan nyo. Sawarin nyo ti amin asuli ti mansyon. Patsyak asanda pa'y nakapanaw. Agtignay kayon! Boss! Bukod ko mo! Brando, anya ti inararamid mo dito yung mansyon? Saan ka di nga imbagakan ka abantayam ida? Boss, nakita ka lang amin ni Diana nga agtugtugaw iti pasilya. Diyak amo nga aglibas da gaya man, boss. Delikado tayo no makalibas da, Brando. Sigurado nga agipulong da kadag iti polis. Boss, Sana mabalin ang makalibas ni Diana. Ala, tulungam dagiti kakadwa nga agsapol. boss, kartingam ti masidag ditay. Apay, Brando? Dito'y laki di tinagnaan da Diana ang naglibas. Inuli dati na nga to apate. Nalabit ada ito'y akayo tinagbatayan da nga imole. Anya? Ala, kartingan nyo. Patsyak asaan dapay anakadayo. Usarin tayon dagiti lugan. Wan, boss. Imanihom ti lugan ko, Brando. Kartingam, sapulan tayo da Diana. Iwaras mo ti panagkitang, Brando. Amangan no agdadalaang iti asidag. Wan, boss. No saan tayo amasarakan da Diana. Agsagana kayo kanyak. Boss, pasensyakan. Diyak ida nasiputan na naglibas. May sakamat amono, Brando. Binilin ka abantayam anaimbag ita. Ngem anya ti inaramid mo. Boss, Agsagana kayo, Brando. Dakes kayo kanyak. No saan tayo amasarakan da Diana. boss, saan ang makadayo da Diana iti da ito lugar? Awan ti pagluganan da iti kastuyan nga oras. No saan tayo masurutan tinagnanda? Nalabit at kimamang da iti kakaykaywan. Awan nga agpaiso. Kakaykaywan ti malikudan ti mansyon. Awan sabali abalay a mabalinda pagkamangan. Wan, boss. At ayo pa'y dagiti babalay dito eh. Panagkunak, nagkamang da iti kakaykaywan. Isardeng mo nga ron ti kotse, Brando. Awagak dagiti kakadwa tayo nga iti kakaykaywan. Ti pangsapulan tayo kada Diana. Wan, boss. Diana, Celia, nabanog ako na. Agsardeng tayo upay. Mama, saan tayo pa'y anak adayo iti mansyon? Amangan no makamatan da tayo. Dagiti buyot ni Lindon. Senyorita, Manang Dolores, manag ko na. Saan da tayon ang makamatan pa'y dito'y kakaykaywan? Nasamerkan dito'y. Sapay la ko mga rod. Nalawa ang kakaykaywan, tinagkamangan tayo. Tadusurutan tayo ti kalsada. Nalakada tayo laang amakita. Ala, aginana tayo pa'y nga rod dito. Mama, Manang Celia.
Ngam agtalinaad tayo kadagiti dadakkel kayo. Silag namin dya bulan. Nalakada tayo lang nga makita. Sige anak ko. Day tadakkel akayo ti paglambangan tayo. Umay kayo na. Boss, nalawagan. Ngam, saan tayo pala nasarakan dadayana? Sawarin tayo ti amin asuli ti kabakiran. Inawaga kong dagiti dadduma pa'y akakadwa. Tapno tumulong da. Wan, boss. Saan pa'y anakaadayo dagiti awanan bayin. Nalabit dito'y tinagkamangan da. Wan, boss. Awan mo't lap pagluganan da ngaglimas. Isungad dadalang iti aglawlaw. Da kayo! Ay, boss. Mapan kayo iti akin daya apasat ti kabakiran. Uwan, boss. Da kayo, Mat! Iti abagatan apasat ti papanan nyo. Iwaras yo ti panagkita yo. Uwan, boss. Di kay agsardang. Aging ga masapulan nyo ida. Uwan, boss. Uwan, boss. Mamanday ko kamo! Daw. Brando, saan mabalin makalibas dadayana? Madadal amin a plano tayo. Nukas pangarigan tagi pulong dakadagiti pan nakabagiti lintag. Boss. Isong aramidan tayo ti amin. Tapno masapulan tayo ida. Ala, agtignay tamatan. Brando! Mawawak, Diana. Saan tayo basta makapanaw dito'y kabakiran na nagkamangan tayo? Mama, di tayo mapukawan itinamnama. Makalibas tayong matlaang. Manang Dolores, Senyorita Diana, kartingan tayo ti umadayo ditoy. Nakita nga agturong dagiti buyot ni Lindon ditoy. Anya, Sige, asibahin kan, Mama. Nas ka na makapanaw tayo dito eh. Mangkita tayo itinatalgad a lugar. Senyorita, kartingan tayo ti umadayo. Umayon dito'y dagiti buyot ni Lindon. Mama, kumpong ka kanya. Nas ka na makapanaw tayo. Nagado nagati mangkamkamat ka na tayo. Gardo, ano sam nga itulod ni Alona iti pakanan a pagtrab-trabahuan na. Uwan, tata. Awan matlater aramidag. Iso asya kung timang itulod kan mang sukon kan kuana. Nasaya at launay. No adda kakuyog ti anak ko amapan iti trabaho na. Amumatan ti panawon ita. Nagado dagiti panagdakdakas at tao. Tata Ignas, Amom, Barok. Dakklaunay ti maitultulong mo kada kami. Kasanulaan nga no awan ka. Da kami latan kan ni Alona ti agsinsin na ranay. siyak ti nakautang itinaimbag anakam kada kayo. Utang ko tibiyag ko kada kayo. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Aging gang hadak iti poderyo. Si dadaan nakatumulong. Amok anasaya at kaatao. Makitak day ta ititigtignay mo. Ididamo apan nakakitak kan ka. Nagdwa-dwaak. Ngamgaputa kayat ko ti tumulong. Tinulungan ka. Tata, Nakitak ngamin. Nga adapay namnamam nga agbiag iti day di agundaway. Isu nga inagasan ka. tata, Kabisado kon nga agasan dagiti napaltugan. Basta saan laki di anakaro ti sugat na. Kabaulak nga ikatan ti bala iti bagina. Kasta ti inaramid ko, idi adda pay iti serbisyo. nalayang ka soldado, Tata Ignas. Apay nagsinay kayo. Awan day to, Gardo. Adalasim kan iti isip ko. Inaramid ko ti amin. Tapno agbalinak laang anasaya at asoldado. Ngam adalat tadag iti gundaway. Adumtang ti panagbidot. Anya tiket mo asawan, Tata Ignas. At idug asalay sayon, Gardo. Nakabanggaak idi iti influensyado a tao. Baknang, kan mabigbigbig iti kagimungan. Anya, Isu ti ari dag iti big time a sindikato. Saan la adito'y pagilyan tayo, ti ayan ti illegal a negosyo na.
No di kat adda pa iti balasiw tao. Anya. Nakaengkwentrok idi dagiti buyot na. Saan laanam na minsan. No di kat masansan ti mapasamak nga engkwentro iti nagbabaatan mi. Tata. Manipod idin. Saan da kon asinardengan. Dahi tapay ti may sa arason. No apa apimanaw kami idi iti sigud a lugar mi. Kasta ka di. Nariribo kon ti pamilya. Gapo iti dakas nga aramid da. Isuda pa'y kit di ti suspitsak. Anang patay iti daydigardo nga anak ko. Anya. Nagsaang. Kan nagsagaba kami iti adu atuok. Kan panubok gapo iti aramid da. Kaya't kuman ti agibalas. Ngam di akon maaramid. Pinanunot ko ti masakbayan ti anak ko. Ani Alona. Tata. Ibagam kanyak no asino day tao. Damag ko. Nga awanan dito'y pagilian tayo. Nagnauden iti Amerika. Anya. Ngum impatawid na iti anak na. Dagiti illegal a negosyo da. Anya. Tuso day jay a tao. Akas matlaang iti amana. Baknang da. Isu ama aramid da amin akayat da. Gardo, apay anak ka ulimag ka. Kaslan na unag ti pampanunutam. Ha? Nasakit ka di man ng ti ulom? Pampanunutek lang tinaibaga kanyak ni Tata Ignas. Maipapanitian niya. May papaniti tao abak nang. Ken ari dagiti sindikato. Anya? Ado pa'y gayam dagiti sana na ibaga kanyak ni Tata Ignas. Apadas na itibiyag. Huh. Do panunutan na naimbag. Nagsaam tinagbalin at padas yu itibiyag. Uwen, Gardo. Aging kaita. Saan pa'y langan ay ka ni ti ustisya ti pan nakatayday di gardo akabsat mo. Nariribok ti biyag mi. Awan tinabatad nga ebidensya mi. No asino at talaga tinang patay iti day di kabsat ko. Maawatak itan, no apay apimanaw kayo iti sigod na lugar yo. Tasigon ka ni Tata Ignas. Adon adaras na nakaengkwentro na ti grupo dinakdakamaten na alidar ti sindikato. Gardo. Di na pa'y nailawlawagan na imbag kanyak. No kasano ang nakaengkwentro na dagidya grupo. Ne, nakadanon tan dito'y baka na napagtrab-trabahwak. Wan alona. O sige, sukunan kayo itong madamdama. O sige, Gardo. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Kahit ko pa'y tagtugaw diti sirok ti kayo. Sana may waksi iti isip ko dagiti imbaga ni Tata Ignas. Naidadanas ti pamilya na. Gapo ka dagiti managdakdakas. Nagbalin ang nariribok ti biyag da. Gapo iti may sala nga tao. Nairamraman pa ni Alona. No siya ka mismo timang panunot iti padas da iti biyag. Talaga na Sam. Sumsumgad ti bara iti barokong ko. Siyak tagibales para iti pamilya ni Tata Ignas. Agsagana dagitang awanan pain. Paramidak mo't nga impyerno ti biyagda. Sana mabalin nga aguli makaklatan. Utang ko ti biyag ko kada Tata Ignas. Iso arumbang at tulong ak ida. Tata Ignas. Apay, Gardo. Mapanak iti ayan ti lugar ti gayem yo anang ipabulod iti motorsiklo. Ha? Kasapulak laon iti motorsiklo. Iti anyaman nga oras. Mabulod mo da ang motorsiklo. Nagsaritaan min day taabanag. Sige man ngarat. Ibagayon no sa dino ti pakakitak. Iti grupo ti ibagbagayo a leader dagiti sindikato. Anya? Kayat ko ti mapan iti day lugar. Gardo. Ang mga numaisagmak kalaang.
Ulitak nga ibaga. No kasano ti kinatuso ti ama. Isumat ti kinatuso jay anak. Nalakala ang asapulan dagiti tao ni Lindon. Lindon tinagan ti anak jay ari dagiti sindikato? Wan. Saan ang nasaya at tao ni Lindon? Natawid na tinaalas nga ugali ti ama na. Agpadada iti ama na gimbubukod. Ropat kwarta ken gamrod. Magunod da ti anyaman akayat da. Nilindon ita ti bigbigbigan dagiti amin a sindikato. Gapo iti kinatuso na. Ubing paylaang ngam pagbutbut kanan dagiti tattao. Nagdakas gayam da jata. Wan, Gardo. Amok ti kinasya sinuda. Gapo tamay saak kadagiti nagbalin a mortal. Akabusor ti amana. Ay, tiyak kabaulanan ti Magna. Nabanugak at talagahan, Dayana. Mama, ano saan tayo pa'y ti Magna? Ikagumaan tayo ti umadayo. Senyorita, Manang Dolores, ituloy tayong timagna. Kakalwa! Nagkijain na itisap sa pulo to! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.